burung burcat. Berapa nih? 1, 2, 3. Ada 3. Kita coba shot yang ini dulu. Ini burung atau apa merah-merah ini? Masih hidup. Oke, ini ada satu lagi. Oke. Masih hidup. Teman-teman, tadi shotnya dari sini. Di sana burung sawah. Kita coba ambil. Oke, kita ambilin dulu. 1, 2. Ini masih hidup. 3. Ini lagi masih hidup lagi. 4. 4 masih ada lagi tadi kelihatannya. Ke sana. 5. 5. Kelihatannya masih ada lagi tadi. Kita cek dulu, kita dulu cek. Oh, ini dia. Satu lagi. Wah, headshot yang ini. Ini. Oh. 6. 6. Oke. Ya. Oke, mantap, langsung 2 poin lagi. Kita ambil. Oh. 1, 2. Oke, kita cari lagi spesial burcet ini. Ada 2, 1, 2. Kita coba sikat lagi. Bismillahirrahmanirrahim.
ternyata ada 3 di situ tadi. Oke teman-teman, poin kita hari ini lumayan, dapat 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, dapat 10 ekor tapi burcat semua. Oke, lumayan lah, 10 ekor burcat semua. Terima kasih yang sudah klik channelnya Temas Hunter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.